uri kuraraba ni ibintu byinshi nk'abarundi dukora usanga iyo ugerageje kuvyimvira usanga bisize ubwenge gerageje kuyumvira ni kubera iki bidashoboka ni kubera iki dukora tunyarutsa hanyuma tugeze hagati tukanani reka ndakuramutse ndakwifuriza kururanirwa ndakwifuriza ibe byiza aho uri muri kano kanya uhuye na ino video ni Steven Rafael muri DSW Show kaze cyane ubugira kandi twari tumaze igihe tutaboneka twari tumaze igihe twaranyegeye sukunyegera twari tumaze imisi twiruka tugerageza kurako twabazanira ibintu bifisa kanovera ibintu wumva ko nawe uri kuravyumva uvuga ati iki ni Kirundi nabwo ari urundi rurimi ni Kirundi ciwacu tukivuga nk'abarundi nubwo tuba turi kure y'u Burundi ariko ni Kirundi ciwacu nkuko bisanzwe bizwi hano mu gisagara cya Houston Texas buri mwaka community yaho Burundian Community of Houston bamwe bateguye umunsi bahari umuco hari benshi bakunda gukritika bavuga ngo mbevyo bintu mukorana umuco nyabaki ko mutawukora mukerekana ko muri abarundi ego buriya twahuriye hano tuvuye mu bigo bitandukanye vyo mu karere k'ibiyaga bigari Tanzania ariyo twese abenshi tuvuga ngo twese kuko hari bari basanzwe bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari bavuye mu bindi bihugu ariko umuzo abantu benshi washitana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwaka 2007 aho baje bari mu muzo cyangwa twaje turi mu muzo wa Barundi bamwe bakomoka ku 72 abandi bahunze mu mwaka 2072 tuzana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo rero muri mwaka batora umunsi umwe wo kuhimbaza musi bitiriwe umuco azoba ari tariki 30 z'uku kwezi kwa-11 uharuye hasigaye iminsi mike gusa kugira ngo icyo gikorwa kizo bandanye reka tugushimire wewe ufasha kanyo kurorera ino video ufasha kanyo ko kurorera ubu butumire natwe nka DSW Show ko dusanzwe dukora ibikorwa vy'abarundi niho duhera kuko bavye ngo biza kurishera ku nama hanyuma tukaza mu bandi batuzungurutse ababanyi ba Tanzania abanyekongo abanyarwanda n'abandi ubwo turi pfuza ko kuzo tareke 30 uzoza kwifatanya n'abandi kuri address ubona kuri no flyer nkuko ubibona urabona kumengo dukora gutandukanye bajya mbere ubona nicaye gutya ndiko ndavuga DSW Show tunazidi kujiongeza kwa sababu vyose ni vyiwacu